Tangsalo kaibrwi sanmungno twiwi CITU tei TECC ni twidulmung bai assembly abhiyan khlaikha. Rally o manjakha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar, CITU ni adong Shankar Prasad Dutta, Manik De no khobwi kubun adongrok. শ্রমজীবী মানুষের গুরুত্বপূর্ণ এই চারটি Asalo CITU tei TECC sanmung khlainairokno temporary worker ni regular khlaina nangnai, DA DR ni manthai sokthai tei hasteni simi labour code rosanani nangnai hwnwi. সভাপতি, ত্রিপুরা কর্মচারী সমন্বয় কমিটির সভাপতি। রাস্তার এক পাশ খালি করে দিন, যাতে গাড়ি ঘোড়া চলতে পারে। বিধানসভার উদ্দেশ্যে এগিয়ে চলছে। Rajakhor Agulini simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang.